Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlerle yine bir lif çalışacağız. Kutucuk tekniğiyle yaptığımız bir lif olacak. Hediyelik olarak aynı zamanda çeyizlerinizde de kullanım sağlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi 3 adet renk kullanacağım ben bu lifimde. Tığ numaramı yine şöyle göstereyim. 2.10 milimetrelik bir tığ. Dediğim gibi kutu tekniğiyle çalışacağız. Öncelikle kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek vermenizi rica ediyorum. Videolarımdan haberdar olabilmeniz için zil butonunu da aktif edebilirsiniz. Turuncu renkli ipimizi aldık. İpimi tığıma sabitledikten sonra 4 adet zincir çektim. İlk çekmiş olduğumuz zincirin içerisine girerek bir tane yuva elde etmiş oluyoruz. Yuvanın içerisine de girdim. Şimdi ipimi uzattım bakın. Fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. Öncelikle bir tane fıstığımı yapıp kapatıyorum. Bir zincir çekerek tepeye bir fıstık ve dibine bir fıstık yapıyorum. İkili fıstığımı tek seferde topladım ve 2 zincir çektim. Sonra tekrardan tığıma bir tane dolayarak bir adet fıstık daha yapacağım buraya. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Bakın. Şöyle göstereyim. İpimi uzattım. Tepeye bir ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkili fıstığımı topluyorum. Bir zincir ve ikinci zincirimi de çekip aynı yuvanın içerisine girerek 2 adet daha bu şekilde işlem yapıyorum. İlk fıstığımı öncelikle kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkili fıstığımı tek seferde topladım. 2 zincir çektim. Son olarak yine aynı işlemi yapalım. Şimdi bir tane daha yaptım bakın aynı fıstıktan. Şimdi 2 zincir çektim. Bakın şuradaki yapmış olduğumuz ikili fıstığın arasındaki birleşim yerinden girdim ve kaydırma tekniğini uygulayarak 2 zincir çektim. İpimi buradan kopartıyorum. Şöyle. Bir adet kare elde etmiş oldum. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. İpimi öncelikle tığıma sabitliyorum ve daha sonrasında şu 2 zincir çekmiş olduğumuz araya hemen batarak ipimi buraya sabitledim. Uzattım ve bir tane fıstık yapıyorum. İlk fıstığımı kapattım. Bir zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra bir adet daha fıstık elde etmek durumundayız burada. İkinci fıstığımı da yaptım. Bir zincir çektim. İpimi tığıma ipimi tığıma doladım. Bir adet daha fıstık yapıyorum. Yani bu 2 zincir çekmiş olduğumuz aralara toplamda 5 adet bu şekilde fıstık yapacağız. Devam ediyorum fıstıklarımı yapmaya. Fıstıklarınızı üçlü ya da ipinizin inceliğine göre dörtlü sarabilirsiniz. 4 tane fıstığımı yaptım. Şimdi sonuncuyu yani 5.'yi yapıyorum. Son fıstığımı da kapattım. 1 2 zincir çektim. Karşı 2 zincirin arasına batıyorum. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde toplamda 4 tane olacak şekilde beşli fıstıklarımızı tamamlayalım. Şimdi burada
her bir 2 zincir çektiğimiz arayı beşerli fıstıkları yaparak doldurdum. En son 2 tane zincir çektim. Şu ilk yapmış olduğumuz fıstığın tepesine batıyorum ve kaydırma tekniği uyguluyorum. Şöyle bakın. 2 zincir çektim ve ipimi kesiyorum buradan. Şu şekilde. Eğer bu kare bir şekilde durmuyorsa lifinizin bu sırası, beşli fıstıkların arasında ben birer tane zincir çektim. Sizler isterseniz ikişer tane zincir çekebilirsiniz. Ayarlamayı yapabilmek için. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Buraya öncelikle hemen sabitleyelim. Bitirdiğimiz yere yan tarafa geçiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum buraya. Fıstığımı kapattım. Bakın. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Fıstığımı kapatmadan bir ilmek daha aldım. Şimdi karşıya bir fıstık yapıyoruz. Şu fıstığın tepesine batarak ikili fıstığımı topladım. Bakın, fıstığın tepesine battım. Aralara batmadım. Şimdi burası köşe kısmı olduğu için şöyle bir işlem yapacağız. Tepeye bir fıstık yaptım ve fıstığı kapattım. Tekrardan tepeye bir fıstık yapıyorum. Tığıma bir doladım. 1, 2 ve 3. araya batarak bir fıstık da buraya yapıyorum. İkili fıstığımı tek seferde topladım. Bir zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Karşı araya batıyorum, bakın şuraya. Öncelikle bir tane fıstık yaparak karşı araya battım ve bir tane fıstık da buraya yapıyorum. İkili fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle. Devam edelim. Bu şekilde tepeye bir ve karşıya bir olarak devam ediyoruz. 2 zincir çektiğimiz araya battım. Bir fıstık da buraya yapıyorum. İkili fıstığımı tek seferde topladım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkili fıstığımı tek seferde kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bakın şöyle. Devam ediyoruz. Tepeye bir. Köşe kısmında olduğumuz için birinci ara, ikinci ara ve 3. fıstığın tepesine batıyoruz. Bir tane de fıstık buraya yaparak ikili fıstığımı tek seferde topladım. Bir zincir çektim. Öncelikle tepeye bir fıstık yapıyorum. Bir fıstığımı kapatıyorum. Şöyle. Tekrar tepeye bir fıstık. İpimi tığıma doladım. 1, 2 ve 3. sıraya, yani araya tekrardan battım. İkili fıstığımı kapattım. Bir zincir. Tepeye bir. 3. fıstığım 4. fıstığımın arasına, yani 4 ve 5'in arasına batarak bir fıstık da buraya yapıyorum. Şimdi bu kare parçanın etrafını göstermiş olduğum şekilde devam edip tamamlayalım. Şimdi sıranın sonuna geldik. Burayı nasıl kapatacağımızı göstereceğim. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Şöyle. Karşı 2 fıstığın arasına batarak yine kaydırma tekniği yapıyorum.
2 zincir çektim ve ipimi buradan kesiyorum. Şöyle göstermek istiyorum yine. Bakın. Şimdi yine şuradaki rengimizi alarak devam edeceğiz. En son sırayı yapıyoruz şimdi motif olarak ve aynı zamanda birleştirme işlemi de yapacağız. Bitirdiğimiz yerden hemen ipimi sabitledim. Öncelikle bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tepeye bir fıstık. İpimi tığıma doladım. Tekrardan bakın karşı tarafı şu battığımız fıstığın sol tarafına batarak bir tane daha fıstık elde ediyoruz. İkili fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir ve bakın şuradaki yapmış olduğumuz baklava diliminin tepesine batıyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. İkili fıstığımı tek seferde topluyorum. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Köşelerde yaptığımız işlemi yapıyorum. Fıstığımı kapattım bakın. Tekrardan tepeye batıyorum. Fıstığımı kapatmadım. Aldım. Aşağıdan bir fıstık daha yapıyorum. İkili fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya batıyorum bir fıstık. Tekrardan şu orta kısmı göstereceğim bakın. Sadece köşelerde bunu yaparak tüm karenin etrafını bu şekilde döneceğiz. Tepeye bir ve karşıya bir şeklinde. Köşelerde de bir fıstık yapacağız ve kapatacağız. Sonra tepeye bir fıstık ve üçüncü araya tekrardan batarak bir fıstık yaparak bir tane baklava dilimi elde etmiş olacağız. Şimdi etrafını tamamıyla bitirelim. Şimdi bu motifin etrafını dönerken bakın son köşeye geldim. Son köşeye geldikten sonra şuradaki bir tane tepeye fıstığı yaptım ve kapattım. Şimdi motif birleştirmeyi göstereceğim. Şöyle. Bakın burada da yine motifin düz yüzü, burada da yine motifin düz yüzü. Bu fıstığı yapıp kapattıktan sonra bakın şöyle getiriyorum. Tam baklava diliminin ortasına hemen şöyle kaydırma tekniğiyle sabitledim. Tekrar geldim. Buradaki fıstığın tepesine batıyorum. Şimdi fıstıklarımı yaparak devam edeceğim. Bir fıstık yaptım. Dibine batıyorum. Bir fıstık yaptım. İkili fıstığımı tek seferde kapattım. Bir zincir çektim. Yine fıstıklarımı yaparak şuradan devam ediyorum. Motifimizin bu son sırasıydı. Şimdi iki motif birleşiminin arasındaki yapılacak işlemi de göstereceğim. İkili fıstığımı topladım. Bir zincir. Tekrardan tepeye bir. Karşıya bir fıstık yapıyoruz. İkili fıstığımı topluyorum. Yine son yerdeyiz. Bir tane fıstık yaparak kapatıyorum. Şöyle. Karşı iki fıstığın arasına batıyorum ve kaydırma tekniğiyle birleştirmemi yaptım. İki zincirimi çektim. Ve kapattım. Şimdi iki motifin arasındaki şu bölmeyi göstereceğim. Beyaz ipimizi alıyoruz.
Şu köşedeki baklava diliminin tam ortasından ipimi sabitledim ve bir tane fıstık yapıyorum. İlk fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık ve karşıya bir fıstık. İkili fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir şeklinde orta kısma kadar devam ediyoruz. Bir zincir, bakın şöyle. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Orta kısımda bir birleştirme yapacağız. Farklı bir birleştirme olacak. O yüzden oraya kadar kesmeden devam etmek istiyorum. Bir fıstık tepeye, bir fıstık karşıya, ikili fıstığımı kapattım. Bir zincir, tekrar devam ediyorum. Tekrar tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkili fıstığımı topladım. Bir zincir. Şimdi en son ikisinin birleşim yerine geldik. Tepeye bir, karşıya bir, şimdi ikisinin birleşim yerine batmadan direkt karşı tarafa atlayacağım. Bakın bir tane atlıyorum ve şuraya bir, ikinci fıstığın sol tarafına batarak bir fıstık da buraya yapıyorum. Üçlü fıstığımı tek seferde topladım ve şöyle göstereyim, bakın. Şuraya battık, ortaya batmadan karşı tarafı battık tekrardan. Şimdi tepeye kadar ikili fıstıklarımızı toplayarak devam edelim. Tam köşe noktasına kadar fıstıklarımı toplayarak devam ettim. Şimdi burada şöyle bir değişik işlem daha yapacağız. Çevirdim, bakın arka taraftayım. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceği yaptıktan sonra diğer fıstığın arasına batıyorum ve oraya geçmiş oluyorum. Şimdi fıstıklarımı buradan yaparak devam edeceğim. Bir fıstığı öncelikle yaptım ve kapattım. İpimi uzattım. Bir fıstık buraya ve karşıya bir fıstık. İkili fıstığımı tek seferde topladım. Bir zincir. Yine aynı şekilde ikili fıstıklarımı toplayarak devam ettiğimde şuraya geldiğimde bakın tepeye bir, dibine bir yapıyorum. Ortaya batmadan şuraya batarak 1, 2, üçlü fıstık topluyorum. Şimdi yukarıya kadar ikili fıstıklarımı toplayarak devam ettim. Sıranın başında bir tane örümcek yaparak diğer fıstığın tepesine batmıştık. Burada da bir tane fıstığı bırakıyorum ve döndüm. Şimdi tekrardan bir tane örümcek yapıyorum. Bu sefer buradan başlayacağım. Tepeye bir fıstık, yani pardon, dibine bir fıstık yapıyorum öncelikle. Şöyle. Tepeye bir fıstık yaptım. Fıstığımı kapattıktan sonra tekrardan karşı tarafa batarak ikili fıstıklarımı yaparak devam edeceğim.
İkili fıstığımı kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkili fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir, orta kısma batmadan, bakın orta kısma batmadan karşı tarafa batıyorum. Üçlü fıstığımı tek seferde kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bakın şöyle. Devam edelim. Tepeye bir, karşıya bir. İkili fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir. Tepeye bir, karşıya bir. İkili fıstığımı kapattım. Bir tane daha ikili yapacağız. Bir zincir çektim ve döndüm. 3 fıstık burada ve 3 fıstık da burada. Şimdi bir tane örümceğimi yapıyorum. Hemen şuraya batıyorum. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Tepeye bir. Karşıya bir. Ve orta kısımda olduğumuz için tekrar karşıya batıyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Üçlü fıstığımı tek seferde topladım. Bir zincir. Bakın şöyle göstereyim. Bir tane daha ikili fıstık yapacağız ve artık burayı tamamlamış oluyoruz. İkili fıstığımı yapıyorum. Evet. 2 zincir çektim. Örgümüzün ön yüzüne hemen geçelim. Şöyle bakın. İpimi buradan hemen kesiyorum. Şöyle. Bir sonraki arayı da beyaz ipimizle bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi kenar çalışmasını yapmadan önce lifimizin tutma yerlerini yapalım beraber. Beyaz ipimi aldım. Şöyle. Bakın tam şu baklava diliminin olduğu yerden sabitliyorum. Üst üste fıstıklar yapacağız. İlk fıstığımı kapattım. Tepeye bir fıstık. Şu şekilde. Fıstığı kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Bir zincir. Bu şekilde fıstıklarımızı yaparak devam edelim. Toplamda üst üste 10 adet fıstığımızı yaptık. Ve aynı yere batıyoruz. İpimi buradan kopartıyorum. Şu şekilde. En son kenar süslemesini yapmadan önce bir kenar çalışması yapmamız gerekiyor buraya. Bakın şu köşeden hemen ipimi sabitliyorum. Bir tane fıstığımı yapıyorum. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Yine ikili fıstıkları toplayarak devam edeceğiz. Kutucuk mantığıyla bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir.
Şöyle bakın. Yine buralara geldiğimizde ise tepeye bir, karşıya bir şeklinde buradaki fıstıklarımızı da toplayarak devam edeceğiz. Bakın tutma yerine geldik. Şimdi orada yapacağımız işlemleri de göstereyim. Hani kafa karışıklığı olmasın yeni başlayan arkadaşlar için de. Şöyle tepeye bir ve tam baklava diliminin tepesine, yani birleşim yerine battım. Bir fıstık yaptım. Bir zincir. Bir fıstık yaptım. Karşıya battım. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Bunu da bu şekilde yaparak dönelim. Lifimizin etrafını bu şekilde tamamlayalım. Bitmiş halini de videonun sonuna görsel olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da kontrol sağlayabilirsiniz ya da videonun başına da ekleyebilirim. Şu an tam olarak hani videonun neresine ekleme yapabilirim onu bilemiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek vermenizi rica ediyorum. Videolarımdan haberdar olabilmeniz için zil butonunu aktif edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.